kafukufuku wa Dr. Saulos Chilima kuti mumvetse bwino. Choyamba mukawerenge report ya MCP limene atuka mu December 2024. Amatuza kuti boma linagula bokosi la malemu Kasambala. Chakwera namula kuti maliro akhala boma. Poyamba anasankha Chimwendo Banda kuti akamuyimire. Pofika 9 June usiku anasintha programu kuti akhale Chilima. Achakwerawo anapereka 5 million kwa Chilima kuti akapepese kumaliro. Amene amafotokoza nkhani imeneyi ku commission ni Secretary to the President on Cabinet wa nthawi imeneyo Michael Inizamba. Ndedzana a Joshua Valera atiuza kuti Achilima ankafuna kupita kumaliro mwakufuna kwawo. Pa Chingerezi pali mwambi, lies don't travel far. Report ya MCP inavomereza kuti 9 June usiku Chakwera anasankha Chilima kuti akamuyimire mpaka anampasa 5 million. Chifukwa zimene tikuona anthu akamafotokoza akufotokoza mwadadala kuti zizoneka ngati kuti Chilima amapita kumaliro mwakufuna kwake. Akanakhala kuti Chilimayo akupita mwakufuna kwake, Achakwera akanampasa 5 million ya chipepeso. Secretary to the President and Cabinet Colin Nzamba anatiuza kuti poyamba Achakwera anasankha Chimwendo. 9 June usiku anasintha nduna kuti ayi amene akandiyimire kumaliro Kasambala ndi Dr. Saulos Chilima. Ndetu kudabwa anthu ena mpaka achibali kumene kuti ayi Chilimayo amapita kumeneko mwakufuna kwake. Telekeza Bright Isaka anauzidwa kuti akamuyimire Professor Peter Mutharika ku Nsipe ku Memorial. Ndiye kumene kuja china chake chachitika anthu azina kuti ayi a Bright Isakawo anapita kumeneko mwakufuna kwawo. That is nonsense. The moment Achakwera anauza Chilima kuti mukandiyimire kumeneko ndikuwapasa 5 million, Chilima amapita kumeneko ngati waboma. A Joshua Valera ngati cousin wa Dr. Saulos Chilima choyamba asanapite ku inquiry akanawerenga report ya MCP mu December 2024 anatifotokozera momveka bwino. Ndiye akupita kumeneko ndimakafotokoza zosemphana chifukwa kuti ayi Achilimawa anapita kumeneko mwakufuna kwawo. MCP inatifotokozera kale mu inquiry kuti Achakwera anapereka 5 million. Pa 9 June usiku anapereka order kuti Achimwendo sakuyenera kuchita represent. Amene akayimira kumeneko ndi Vice President Dr. Saulos Chilima. In addition, Lafu Kasambala anafera kuliro. Thupi lake linapita ku Blantyre pa 8 June by road. Mutsiku lotsatira mkazi wake Magi anakonza ulendo wa galimoto kuti akeke maliro ku Nkatabe. Just from nowhere akuluakulu a boma ndi maloya anamudziwitsa kuti ayenda pa ndege ya MDF. Zimenezi ndikuyankhula sine koma zikupezeka mu ripoti ya Malawi Congress Party. And now tikudabwa wina akutiuza kuti Kasambala family inapanga haya ndege chikhalire chotangopatsidwa. Akuluakulu kumayi kuno kuli vuto. Ambiri anapita ku skulu ali ndi ma degree koma kumvetsa nkhani kumavuta. Malawi Congress Party inasankha majaji, ma NGOs, azibusa amene apanga commission of inquiry. Anapanga kafukufuku bwino ndikulusa report mu December 2024. Mukapeza mpata mupite mukawerenge report imene. Zimene kufotokoza pano zili mu report. Lafu Kasambala maliro wake akubanja amafuna wayendese pa galimoto kuchoka ku Blantyre mpaka ku Nkatabe. Akuluakulu a boma ndi maloya ena anzake a Kasambala anawauza Amagi Kasambala amene ali mkazi wa malemu, anawuza kuti musavutike, simupita pa galimoto, tapeza ndege imene kutengeni from Blantyre ku Nkatabe. Ndiye wina lero akupita ku inquiry ndikumakafotokoza kuti ayi ndege anapanga hala ndi Kasambala family. Which Kasambala family? Kuti Kasambala family mu report anatuza kuti amafuna kutenga maliro pa galimoto. Anthu ena ndamene ayimbira kuti simupita pa galimoto tapeza ndege. China chopasa chidi
pa inquiry imeneyi. Malawi Congress Party inatiuza kuti ndege inapezeka pa 11 Juni kunthungwa. Aliyense Malawi munakudziwa ndege itasowa pa 10 Juni anthu anayisaka sanayipeze. Inapezeka pa 11 Juni 2024. Koma zimene tikumva panopa anthu ena akamafotokoza ku inquiry akunena kuti pa 10 Juni nthawi ya 11 minutes to 10 usiku. Ndibwerezenso kunena kuti zimene tifotokoza pano ndi zimene anthu anafotokoza mu commission yoyamba komanso zimene tikumva mu commission yatsopano. Mu commission yoyamba komanso dziko lonse likudziwa kuti ndege inapezeka pa 11 Juni 2024 kunthungwa. Anthu onse anamwalira. Koma zimene tikumva ku inquiry yatsopano anthu ena akunena kuti pa 10 Juni nthawi ya 11 minutes to 10 usiku akuluakulu boma amadziwa kuti vice president wamwalira mpaka mapereka mauthenga chisoni WhatsApp. Mwachidule zimene anthu akulankhula ku inquiry ya water zikusemphana ndi zomwe tikuona mu commission ya MCP imene yatuluka mu December 2024. Ndeti mafusa a polisi mukuchedwa pati kumanga zigawenga zimenezi chifukwa kunama contradictory statements ndumbo lokwanira kuti Chilima anachita kuphedwa. Ndimadabwa ndi anthu ena akuti ayi mupite mukaperekere umboni. Dr. Saulos Chilima sanaphedwe mobisala. Aliyense Malawi munakudziwa ndege inagwa 10 koloko mamawa koma anayamba kusaka usiku. Just 3 hours ndikumatiuza kuti ayi tibe matochi tibe majuzi tayimika searching operation. Saulos Chilima ndi anzake anagona ku Chikangawo ndikumatiuza mamawa wache around 10 am. That was almost 24 hours kuti ayi panopa anampeza atamwali. Akuluakulu umboni uposa pamene vice president angamasakidwe ngati nkhuku. Even nkhukuyo itakhala kuti sinawe mkhola anthu amalisaka ena amachezera kusaka, but this is vice president kungosaka 2 hours ndikusiya ndege yagwa 10 koloko mamawa. Kumadziwa kuti ndege yako osafufuza ndikuyamba 6 koloko madzulo 9 koloko ndikuyimitsa akuti matochi. Are we serious Malawi? Even myself ngakhale chipani cha UTM chikanakwanisa kugula matochi ndikuwa mu Chikangawa ndikumpeza Dr. Saulos. Koma boma that negligence is an evidence kuti Dr. Saulos Chilima anachita kuphedwa. Tinaziona from 10 June up to 11 June. Ndena akuti ayi mupita mukaperekere umboni. Tikaperekere umboni utani? Umboni ulipo kale. Inu International Civil Aviation Organization imene maona kafukufuku wa ngozi za ndege pa dziko lonse lapansi anayika malamulo oteteza malo angozi ofuna kusunga mboni. Kusalaza malo kafukufuku asanathe ndi mlandu waukulu. Ndiye taonani zimene zinachitika ku Chikangawo aliyense amangopitako ngati kupita holo. Malo moti atchingeko as protected area Malawi Congress Party inatenga zimagreda ndi kusalaza malo angozi. Kodi malamulo amatero ndege ikagwa mutiuze amene mukuchita makani kumayenda kuti ayi inali ngozi. Malamulo a International Civil Aviation amati bwanji za malo angozi? Malawi Congress Party dziko lonse likudziwa ndege yagwa anatumiza zimagreda zima JCP ndikusalaza malo angozi. Tikukumbukira pa 8 January 2020 Iran inaombera civilian aircraft ya ku Ukraine ndikupha anthu 176. Pofuna kubisa umboni anatenga mabulldozer ndikusalazapo. Zinabwesa chipwirikiti pa dziko lonse lapansi. Anthu amadandaula ndi chifukwa chani maombera ndege anthu 176 afa. Pambuyo pake within days mukutenga zimabulldozer ndikusalaza malo angozi. Even black box asilikali aku Iran anephasu anaswesa black box. Kumayi kuno black box inaswa, MCP inasalaza malo angozi ku Chikangawa, and someone akukana be kuti chakwera sanaphe Chilima.
Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Timafuna titsindike kuti ngati chipani tilibepo zolembedwa zina zilizonse, mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu au president pakati pa anthu awiriwa a president Dr. Lazarus Makape Chakwera komanso achiwiri wawo Dr. Saulos Klaus Chilima.